Eesti Laul 2016 erikülaline Isaac Elliot. It's Isaac Elliot and I will be performing at Eesti Laul on the 5th of March. Veel on saadaval viimased piletid Saku Suurhallis toimuvale showle. Eksklusiivsed piletid finaali päeval toimuvale peaproovile jõuavad müügile esmaspäeval 22. veebruaril kell 10 hommikul. Eesti Laul 2016 finaalkontserdi ametlikud partnerid on Postimees, Tallink, Sportland ja Meeskond Security.